Baleese bakyabazinga aende akola emikolo, era emikolo gino mu butongole. Security, titwenda bantu bangi, twenda kubona kyabazinga. Kyabazinga wa Busoga. Obululu n'engalo mutandika okumubona buti. Abasoga, kyabazinga. Leero kubaire kusasadya kubinuka wano ku kitebe ky'obwakyabazinga e Bugembe, nga Busoga ni Uganda okutwalira awalala nga bajaguza amateekero ag'omunana aga kyabazinga ga Busoga Gabula Nadiope owokuna. Era nga bwenkobye, abantu bangi baidde ghano ku lunaku olw'ebyafaayo, ku mukolo ogw'ebyafaayo, nga bambi kyabazinga Gabula Nadiope owokuna, omu ku ba kabaka oba abakulembeze ab'eno n'abato mu iwanga, nga bajaguza okuweza emyaka 8 ng'ali ku ntebe oba namulonda alamula. Awaidi kyabazinga Gabula Nadiope owokuna yageba entebe eno mu mwaka gwa 2008, oluvannyuma lw'eyali kyabazinga wa Busoga Henry Wakumuloki okwisa omukono oba okuva mu bulamu obw'ensi eno. Era mwidukira bulungi bambi abaaliwo nti embeera tiyali nangu, naddala mu bitundu eby'Ebusoga yali yona abantu okuba emiigo, wabula oluvannyuma ebintu byatereera, twafuna kyabazinga oli kwa Y Media. Abanamawulire we omukulu entambula enungi. Abana abamawulire. Abasinga atuuse ku ngoma. Abanamawulire ebifaananyi, aye katuwe kyabazinga omwaganya abantu bombone bonabona bali ku terefayina. Abasoga mwena mwena yemuli media houses, kutuusa ebifaananyi bino ebirungi eri ensi yona yona. Mpuliriza engoma edo. Kiri omugabo owulira wulira bwoligala Eyambala bambi tala mutoka njengoba enabamba Eyambala bambi tala mutoka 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 Abalangira mama balangira bakulu be babala kusima tusangaire baba tusangaire baya kutese ate omwoyo gwonobye mama omwoyo gwonobye nimwe abazira balangira baba mama balangira bakulu be babala kusima omwoyo gwonobye omwoyo gwonobye nimwe abazira omwoyo gwonobye mama omwoyo gwonobye nimwe abazira Mulangira tembe mama mulangira wakumbawe mubona kusima mulangira gabule mama mulangira bakulume mubona kusima Abakali kusubscribinga, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Omukolo ogwa leero ogwa kujaguza amatikkira gwa Isaife Baba Lata Kyabazinga tegubaire mwangu olw'okuba nti amaadi gamaze gaggwa. Mu kutandika amaadi tigabaireewo. Omukolo gutandise nga ssaawa 3 kuva ku nkyo ng'abategesi bwe balaaliike, era wonawona tubaire tugema ebifaananyi ng'abantu bali kusagamba, abantu bali kukina, bali kukola ki, bali kubinika masedere. Wabula ku ssaawa dhibaire nga mukaaga kitundu awo Isaife Kyabazinga waviireyo, n'abonekaku eri Obusoga amaadi we gatandikiire. Amaadi gagwire era nga speeches abantu bali kudikolanga mu maadi, era nga gabaire gakakya oba oli after 2 hours gamaze esaawa nga ibiri nga gagwa. Wabula abantu babe bali kwebuuza ati omukolo ogwidula abasamize ab'obuwangwa lwaki amaadi gatumanirira okutuuka wano. Wabula abamu ku bakulu ba Kyabazinga bakobye nti kano kabonero kaisanu, kabonero ka mikisa, kyova obona amaadi gagwire oluvannyuma lwa Baba okubonekaku nga ebeire kabonero kakulaga mukisa naisanu nga ise bantu gabaladyopo wokuna bambi ajaguza emyaka 8. So tuli wano Bugembe, abakungu bangi baidye, era nga President Museveni abeesakoze okuba ku mukolo guno, wabula tasoboire kuba olunaku lwene luno abeire n'emikolo egindi nti ali kukulayiza President owe Kenya Bambi Ruto. So President Museveni asindiike omubaka First Deputy Prime Minister Rebecca Itwala Kadaga, era nga bambi n'asomye obubaka bwe. So omukolo abantu bawomeirwa. 2023. Abantu bawomeirwa era tubwaineku abantu abangi nga bali kuja maiso nga bayemba basagamba. Mubabairewo abandi, of course Prime Minister omuweereza abairewo, abairewo ni Minister wa Presidence Amiri Babalanda yena abairewo, n'abantu abandi okuva mu gavumenti eya wagati n'okuva mu Busoga, mu bwakyabazinga bwa Busoga. So tuli ghano e Bugembe nga tujaguza amatiikira ag'omulundi omunana nga Isebantu Gabalade Owokuna ali kuna mulondo bambi alamula. YY Media tuna tubairewo ni tiimu yange nga tukulemberwayo Olusigira Yazidi, tubairewo wano era nga tuva kuntu mubigezagezaaku okubatuusaaku ebyo bambi ebiri kuja amaiso. President Museveni mu bubaka bwe ayendaiza Busoga ebirungi era yakoba nti eida kuja amaiso n'okutawo projects edikulankulania Busoga, era nga ono bino abisisa mu bubaka bwe obusomeibwa First Deputy Prime Minister Rebecca Itwala Kadaga, era nga ye mubaka omukyala akiikirira disitulikiti ey'e Kamuli. So bityebaire bamumire Babalanda yena abaire wano yayendeza Busoga ebirungi nti ku mulundi guno obwakyabazinga bwa Busoga kawefube nga bajaguza amazaalibwa g'obwakyabazinga, kawefube bamutaire mu kulwanisa bwavu oluvannyuma lwa gavumenti okulangirira nti Busoga region neri kusingayo obwavu mu iwanga. Batukobeire nti this time kawefube bali kujja kumuta mu kulwanisa obwavu mu Busoga, kuba mukindi bulungi nti ripooti ya UBOS, Uganda Bureau of Statistics, yalaga nti ekitundu kya Busoga buti nekiri kusinga bwavu. So obwakyabazinga ku mulundi guno balikoba nti eisira lyaibwe bali kujja kudita kulwanisa bwavu mu Busoga. Omukolo gwawoma bulungi inho. Ekisembayo banaku bya tourism, naye nze ku kwinonyola abantu ba Busoga ensonga eyo tajegejege bana ndikwenda abantu abandi nti kivulu kivuluvulu eri okwemba, eri okulya, eri okukina, era ndikwenda mumane nti ekino ekivulu kyokka ekida mu Busoga ekyamaanyi ekireeta sente. Ng'enokera ghano abantu 4,000 baviire Kenya banyumirira muno, abandi bali Uganda, abandi bali Lugazi, bali mahoteli gaife batusula muno, batuwa sente. E Tanzania yafira 1500, e Rwanda bafire ndoza 500, ne South Sudan baidye, n'abokulya baidye. N'olwekyo muleke kulimba bantu tuyabuseeyo. Uganda gavumenti tekirizana na buseegu, therefore toyinza kugula tikiti okuva yoli nokuba tugire Busoga kukola kya buseegu, oba ozira mu magezi era kiri kituufu. N'olwekyo ndikwasaba mwire mubeewo wano eitanda. Ndikwenda okwebaza abalwanisa kubanga lwakakati tumuja era omutakati itandaniga ngaja Google atoke itanda kiri mu Uganda ndamuka itanda abantu beyongera ndowooza nga nenge niki akiri mu Uganda twatunda Uganda. So abalwanisa bona tubebaza kubanga batunda ekintu kyaife. N'olwekyo kiba kyenamiza ino omuntu yenna mu Busoga n'akozesa platform yaliku okumbira nyegenyege. Saawa ya mperaano abantu bategeke engano yaibwe ey'okufumba chapati. Nakugitinda. Sente ghano. Abalina emidaala bapangisa, bwe bapangisanga eitaka ery'ebikando 5000 emyezi esatu, babipangisa milioni ndala. Sente dhiri ghano eitaana. Ghano mu igombolola ly'e Butagaya. So omukulembeze Omusoga n'akatyenda sente kwidha Busoga kiba kituufu. Aye nga kambasobere festival edhiri mu Uganda, eriyo Rolex Festival yali yakawa dhuuzi era yagirobera ezira. Yabaayo Roast and Rain eri kwidha mu October era yagyogereku. Yabaayo Brackets and wine. Brackets and wine. Bracket ni mwenge. Eyo. Ewa. Eyo kodi Green Festival. Ngirano. Eyo byana byabe Buganda. Abantu bafuna sente. Omuntu yakanawala. Yakatitirwa eyo Busoga. Mwena mwekiriza. Mwena mwesema. Bana, tayinza okubakobera kira kyokka. Ng'akaali Musoga, ng'akaali Musoga, ng'akaali mu gavumenti eno, ezirajja kugaruka Busoga nga ndiwo. Kale, buli Musoga w'oli, manya interest za Busoga. Promote the interest of Busoga. Promote the economy of Busoga. Tosobola kutogera bukaina bwakaire bwa sente obwire buno. Mujje itanda. Abantu baitu baidhi itanda. N'abadi. So bana, mukozesa platform dhaimwe nga mwogera ebigasa abantu. Omunaana. Mwebale kwidha mu bungi muti. Okubaagho kwaimwe mu bungi muti kabonero akalaga obwegaisi, obuvunaanizibwa n'okwisania. Omulamwa ogw'omwaka guno gwa kwongera kuta isira ku mpagi eina edh'Obwakyabazinga bwa Busoga nga n'omuli, Obwegaisi, obwerufu, embalirira enkalamu n'okwekulaakulania. Mu ngeri ey'endhawulo, nga tudhaguza amatiikira aga leero, twidhukira emirimo emirungi gye tukoze mu myaka omunaana. Neebaza buli muntu mu kitiibwa kye asoboire okuta omukono ku by'enkulaakulana ya Busoga. Ng'Obwakyabazinga bwa Busoga tulina banaife abatuviire ku maiso nga n'omuli muganda waife Omulangira Patrick Zimba Gologolo abaire atwala eisaza ery'e Kigulu, Kojja wange Grace Evans Mpaata Omwise Muwaya, Muzeeyi Kayeyera eyali Education Officer wa Busoga, Muzeeyi Bamusaayi Michael eyali omukiise wa Busoga Lukiiko n'abandi kamaala. Mu kusaasira okw'endhawulo twegaita ku Bungereza n'ensi yonayona olw'okuviirwaku Her Royal Majesty Queen Elizabeth Owokubiri eyali mukwano wa dhaadha wange ni Busoga kutwaliza ghalala. Mu kaseera kano keene nsaba twemerere and we observe a moment of silence. Emyoyo egy'abagenzi Kibumba agiramuze kisa. Mu myaka egibise, Obwakyabazinga mu kwongera okutumbula eby'endhegeresa butairegho enkolagana n'amasomero ag'endhawulo. Tubeebaza. Abatugemeireku okusomesa abaana bursary scheme mu mitendera egy'endawulo okuli primary, secondary, vocational ne university. Mu nsambo n'endala twebaza Gabula Royal Foundation olw'okusomesa ba musaayi muto abaswika mu mutwalo mu mirimu egy'endawulo mu masaza era ag'endawulo. Eri abavubuka mbakubiriza okwongeramu amaanyi mu kukola emirimu egibazimba, okwongera okuba buvunaanyizibwa ate nga eribampisa. Mwongere okwenyigira mu nteekateeka edh'Obwakyabazinga nga edh'ebyobulambuzi, eby'emizaano, ebyobuwangwa n'ebindi kamaala. Ife ng'Obwakyabazinga twenda abantu baife nga balamu. Nga tubita mu nkolagana gyetuli nayo ni National Drug Authority, twawaire emifaliso egikozesebwa mu malwaliro 13, Health Centre 3 edh'endhawulo mu Bwakyabazinga bwa Busoga. Mu kwongera okutumbula eby'emizaano, Obwakyabazinga bwa Busoga butegeka emipiira egy'amasaza buli mwaka. Era nga 17 omwezi guno gwene, tuja kuba n'omupiira ogw'akamalirizo ghagati wa Bukoli Namayingo ni Kigulu mu Kyabazinga Stadium wano e Bugembe mu Jinja City. Twidha kwongera okutegeka emizaano egindi omuli empaka edh'amaato, obugaali, netball, rugby, chess n'egindi. Obwakyabazinga buli mu nteesaganya ni gavumenti eya ghagati ku nsonga edh'okwiza ebyaife. Era ali kulembera akakiiko abali mu nteesaganya dhino ni First Deputy Prime Minister. Banange owekitiibwa Mafumo, mufunire chief card, channel card ni baba atwala. Yes, webale. Kale, webale. Gaano ndakubala aba wetuuka ku bwere ku ziiro nga tubala isatu ibiri ndala ziiro tusale enkeke bana tukubire kyabazinga. Papa twenda okuisusa emyaka omunaana egyo okwendeza emyaka egindi mingi mu maiso oli mulamu okulembere Busoga ono. Thank you.